All right, wonderful people, welcome back to this wonderful channel where we bring you back-to-back update and information as e dey hot. In case you have not joined our social media handle, what are you waiting for? Kindly go ahead and subscribe, like, comment, share, and also remember to on your notification button, so as our news dey enter, you go be the first wey collect am. Let's go down to the news proper. As e dey dey now, information wey be say dey my table, e hot o. I hear say Oga Hope Uzodinma don collect Chioma Ajunwa. As e dey hot for Imo State, they say Imo local government don shut down o, over killing of police officers. I hear say they even dey look for governor. Governor no dey, make dem ask am question. But as e dey be, na person wey bring infested wood, na him dey invite lizard, say make e come work for am. Make we go into the full detail of the information. The killing of two police officers last Monday has led to the complete clampdown on trading and other business activities, as well as partial restriction of movement at the Ahiara Junction, the commercial nerve center of Ahiazu Mbaise local government area of Imo State, as military and police operatives lay siege on the area. Residents of the area told This Day yesterday that the killing of the police officers attracted heavy contribution from the police, as over 20 motorcycles used by youth in the area for transportation were confiscated and set ablaze, while a POS operator was reportedly shot dead. Several people were also rounded up and arrested by the police. The only vehicular movements allowed were vehicles passing from Owerri to Umuahia, while none was allowed within the Ahiara Junction axis where the incident took place. As at yesterday morning, there was still total clampdown on business activities, as shops and other business centers were still closed. The State Police Public Relations Officer, ASP Henry Okoye, had on Tuesday, in a post on his X social media platform, explained the heavy police and military presence around the area, saying, "Hey, today, November 28, 2023, the State Commissioner of Police, Aboki Danjuma, the 34 Artillery Brigade Commander, Brigadier General U.A. Lawal, and operatives of the State Special Task Force, comprising the military and police, embarked on an ongoing intensive confidence-building patrol and Operation Restore Peace in Ahiara, in Ahiazu Mbaise local government of Imo State." He added that the command is highly committed to collaborating with the military and other sister security agencies for a safer, secured, and more prosperous Imo. Okoye declined to comment on progress made in investigation of the killing. He had last Monday stated that the State Commissioner of Police has deployed the Command Special Tactical Squad and equipped them with necessary operational assets to go all out in collaboration with the military and hunt down the hoodlums responsible for the attack and killing of the DPO in charge of Ahiazu Mbaise and an inspector of police. The incident took place at BOEK petrol station at Ahiara Junction when the officers were reportedly fueling their operational vehicles. According to Okoye, the hoodlums, dressed in military camouflage and black-red regalia, swooped on them with three vehicles and motorcycles and started firing sporadically, leading to the death of the two officers and a civilian. My people, una don see as e dey hot. This one dey happen for Imo State, part of the Biafra land, for southeastern Nigeria. Na where this one dey take place. As e be, obodo don dey hot. If you go for around that side, according to some of our correspondents, there are heavy military machines and vehicles around that axis. And as e dey be, na only cars wey dey pass from Owerri to Mbaise or Owerri to other places. Of course, I think you can still connect from that Mbaise to Umuahia. Na only those cars na im dey allow dey pass. So, but around that Ahiara axis, they say that place na no movement area o. But as e dey be, na Person, like I go tell you, say wey bring Nkwaru, na him dey tell Ngwele say make him come work for am. As e dey be, I go blame am on the leaders wey be say as e dey for obodo, work no dey. Work no dey because civil servants wey dey, they never collect much pay. Na the people wey dey come house kwanu, they go still need work. Na the government dey cause am, say make people no come get work again. But as e dey be, na im dey cause all these things, all this katakata wey be say e dey for obodo, because they say idle man, na im dey turn to devil's workshop o. Of course, you know where they call workshop, na where you go see plenty plenty tools wey be say e dey there wey people dey use to carry work. If na place wey dey do carpenter, you go see things like hammer, saw, and other things wey be say e dey dey there kwanu. If na doctor, you go see things like stethoscope and ụmụnne, all of them dey dey there. If na person kwanu wey devil wan use do im workshop, na things like knife and gun na im you go dey see there o. But as e dey be, this one no be laughing matter. Forget say I dey laugh, but normally e dey pain my heart. I dey cry small small because once peaceful Ani Igbo has now turned to a place like the Southern Sahara or the Sahara Desert, where we dey hear all those BH people, banditry and the rest of them. I think if you look at what is happening in Ala Igbo today, you will know that what is happening around is foreign to us. Some of these activities are foreign, and at times I begin to wonder whether the people wey be say dey perpetrate these activities, na whether na our people or whether na people, mercenaries wey be say some people dey buy, say make they come cause katakata for our place, for Biafra land or for southeastern part of Nigeria, make all this katakata dey grow so that so many things, nobody know wetin dey happen. As e dey now, e get some kepu kepu wey dey say this time the issue of insecurity for southeast don become business. So some people dey do am as their business wey be say, you know, I no even know how to put am, but na God, Chukwu Okike Abiama, na him know how to find these people wey dey do this thing. But as e dey be, make people wey be say e don happen, make una family collect condolence. As e dey be, Oga Tinubu don say im go overhaul Nigeria security system. And myself, I come dey ask if really, Oga, you want overhaul Nigeria security system, first of all, release Ohamadike one of Ndigbo, so that people go know who be who, who dey do the things wey be say e dey happen for the southeast. Because as e be now, any small thing wey happen, they go say na IPOB, they go say na BLA, they go say na ESN. Plenty things na im dey take place. But my own opinion be say, maka na asị na uche onye adịghị njọ, remember say we dey for democracy and person suppose to dey follow to dey talk im mind. As e be, myself, I go say make government, as e dey be now, make una overhaul the system as una wan do am. But e get one man wey dey for southeast wey be say if una release am, amara ebe gịnị mmiri si wee baa na n'opi ụgbọgụrụ. As e dey be, NDA rejects 29,559 applicants, matriculate only 441. You know, say I dey tell you say work no dey. You go dey wonder wetin I dey talk, whether e make sense abi e no make sense. As e dey be, NDA cadets, they say they don reject plenty people o. And my question be say, this applicant, where they go go, abi na police, abi na army, abi na kotuma, na im go dey enter. Now, if you check all these things, na im go follow you talk whether government, whether una go do well o, abi una no dey do well. No be for government to talk say we dey do well, work dey go, we dey protect our citizens, but as e dey be, how you yourself take follow see am? As e dey be na here, I go dey wind down the curtain. And if na the first time wey be say you dey carry body join us for this wonderful channel, make you go ahead and subscribe to our channel, like, comment, share, and also remember to on your notification button so that whenever our news drop, you go be the first wey collect am. As I dey drop the mic, EFCC don vow say they go arrest ex-governors with corruption cases. E don shele. This one wey EFCC dey talk this one, e be like say na one person na im dey target o. Because you know as Nigeria dey be, na if you dey for power, you go dey use your power dey fight others. Oga Emefiele did the same thing. Yeah, but as e dey be now, na him dey suffer now. Because that time him, dem Bawa and Oga Bubu, na dem dey run the matters. But as e be, but wetin dey vex me be say Emefiele dey suffer, Bawa dey suffer, but Oga Bubu no dey suffer. That thing I talk am, make you carry am like that as e dey be. Ngwanu, ka emesịa nụ. So na.